2002 ахуыры аз Алагиры фӕндзӕм скъолайы райдыдта ног уавӕрты. Ахуыргӕнӕндоны бӕстыхай бындуронӕй сцалцӕг кодтой. 610 скъоладзауы ныр сӕ бон у сӕ зонындзинӕдтӕ уӕлдӕр кӕнын. Скъолайы ма фӕзынд уӕлӕмхасӕн ахуырады нырыккон центр «Точка роста» дӕр. Ахуыргӕнӕндоны ивддзинӕдтӕ федта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Цогойты Сӕрмӕт фӕсуроктӕ ӕрбацӕуы шахмӕттӕй хъазынмӕ. Фӕндзӕм къласы ахуырдзау ацы студи бирӕ уарзы. Интеллектуалон спорты йӕхи фӕлвары цыппӕрӕм аз. Точка роста фӕзынд Современная школа зӕгъгӕ федералон проект ӕмӕ национ проект образование-имӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ам кӕрӕдзиимӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвитынц ӕмӕ уый фӕрцы лымӕндӕр кӕнынц. Урочты фӕстӕ фӕцӕуын футболмӕ, кафджытӕм, ардӕм та ӕрбацӕуын шахмӕттӕй хъазынмӕ ме рдхордтимӕ, ме мбӕлттимӕ. Цӕуын мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ мӕ интеллект развиваться кӕны. Мӕ сӕр дӕр фӕкусы. Шахматты кабинеты фарсмӕ та скъоладзаутӕ зонгӕ кӕнынц нырыккон технологитимӕ. Суадзынц квадрокоптертӕ, архайынц нырыккон принтертӕ ӕмӕ ноутбуктӕй. Ӕппӕт ногдзинӕдтӕй пайда кӕнынц ӕнтыстджынӕй. Ног технологитӕ базонын, ног ӕмбӕлттӕ ссарын дзы. Базыдтон компьютеры дзырдтӕ архайын, квадрокоптерты сахуыр дӕн. Скъоладзаутӕн ацы ног фадӕттӕ фӕзындысты бындурон цалцӕджы фӕстӕ. Скъолайы директор Хъупеты Азӕ ныр дӕр ма рох нӕу бӕстыхайы раздӕры уавӕр. Арӕзт ӕрцыди 45 азы размӕ, уӕдӕй нырмӕ цалцӕггонд никуы уыди. Бирӕ цӕмӕйдӕрты тыхстыстӕм, нӕ цартӕ тӕзыдысты, нӕ отоплени хорз нӕ куыста, санузелтӕ дӕр цалцӕггӕнинаг уыдысты. Рухсдӕттӕн телтӕ, уыдон нын иууылдӕр бакусинаг уыдысты. Нӕ пъолтӕй райдай ахӕм уавӕры уыдысты, ӕмӕ мӕнӕ писи дзагӕй плинтустӕ йедтӕ дӕр иууылдӕр афтӕ уыдысты. Мӕ тӕригъӕд уыдысты сывӕллӕттӕ дӕр. 2002 ахуыры азы райдианыл скъоладзаутӕ сымбӕлдысты бындуронӕй цалцӕггонд скъолайы. Бӕстыхайӕн раивтой йӕ сӕр, сифтонг ӕй кодтой хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Алы ахуыргӕнӕн уаты дӕр ис интерактивон фӕйнӕг ӕмӕ компьютертӕ. Куыстытӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты паддзахадон программӕ «Развитие образования»-йы фӕлгӕты. Алыхуызон проекттӕ ӕмӕ грантты конкурсты ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕнтыстджынӕй архайынц сӕхӕдӕг дӕр. Афтӕмӕй мӕнӕ нӕ дӕсӕм къласы ацы аз дӕсӕм къласы активисттӕ сты ӕрдӕсайы активисттӕ, ӕнӕуый дӕр Хёдонмӕ хӕдивӕгимӕ иумӕ ныффыстой проект «За здоровый образ жизни» ӕмӕ рамбылдтой ӕхца, Хёй дӕр мӕнӕ нӕ картузтӕ навич кодтой, воркаут-площадка спортивный. Ӕмӕ уыйбӕрц ӕхсызгон нӕу, куыннӕ у, мӕнӕ нӕм спортивон площадка фӕзынд, фӕлӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр ног домӕнтӕм, царды ног домӕнтӕм гӕсгӕ кӕй ахуыр кӕнынц ӕмӕ грант фыссын дӕр кӕй базыдтой, уый дӕр нын тынг ӕнцон у. Алагиры фӕндзӕм скъолайы ныридӕгӕн ис 600 скъоладзауӕй фылдӕр. Ахуыргӕнӕндон ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дзуапп кӕй дӕтты, уый ахуыргӕнджытӕн дӕр тынг удӕнцой у. Уӕлдай тынг цин кӕнынц ног хъармдӕттӕн системӕйыл. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй-иу раздӕр зымӕгон бӕстыхайы агъуыстыты уыд уазал. Алы хуызы дӕр-иу уыди. Уазал бон, тынг уазал бон-иу кӕмдӕр уазалдӕр уыди. Ӕмӕ ууыл архайдтой, цӕмӕй мӕнӕ сывӕллӕттӕн хъарм уа ӕмӕ семӕ ӕнцондӕр уа хъармы кусын. Ууыл архайдтой, нӕ сӕргъы чи лӕууы, уыдон иууылдӕр ӕмӕ сын стыр бузныг фӕуӕнт. Сыгъдӕг кълӕсты стӕм, рӕсугъд кълӕсты стӕм, хъарм нӕм у ӕмӕ ахӕм ран адӕймагӕн ӕнцондӕр кусӕн у. Ныридӕгӕн ма хъӕуы бӕстыхайӕн йе ддаг бакастмӕ базилын, ӕмӕ уый дӕр тагъд сӕ къухы бафтдзӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.